Ni yw côr Aaliliwia Pantycelyn a dyma Aaliliwia. Côr Aaliliwia Pantycelyn sydd yn iddyn. Fi yw'r arweinyddus a Gareth yw'r ysgrifennydd. Côr o fyfyrwyr i ni, fan hyn yn Aberystwyth. Mae'r côr, fel chi'n gallu dychmygu, yn newid bob blwyddyn, gan bod y drydedd flwyddyn yn graddio, a wedyn mae'r flwyddyn gyntaf yn dod mewn. Felly dyw e ddim yn côr falle sefydlog iawn, ond mae'n amrywiol iawn, falle ddyn ni'n dweud. Fi'n credu oedd yr Steddfod Rhyngol yn eitha llwyddiant. O'n i'n cynnal yr Steddfod fan hyn yn Aberystwyth, a fe nath y côr yn dda iawn. Oedd Steddfod yr Urdd yn cael ei gynnal wythnos yn syth ar ôl i'r côr gyfan fod yn Iwerddon ar trip gyda IMCA. Gaethon ni ymarfer ar y nos lun ar ôl cyrraedd nôl a oedd y tym bach yn disaster. Felly fydden ni'n gweud hwnna yw perfformiad gweitha'r côr. Lwcus taw ymarfer oedd e. Gelynion, fi'n cael ei ateb amlwg i ni fel côr fan hyn yn Aberystwyth yw ger llu. Achos bod ni'n rhannu'r dref, dim ond achos bod ni'n rhannu'r dref, dim un rheswm arall. Mae hwn yn doniol, arweinyddus y côr bois yn rhoi'r copi rong i ni, a troi lan yn y Steddfod Sir yr Urdd yn canu rhywbeth hollol wahanol i pawb arall. Ond i dal i ddim yn trwyddo, os oes y mot. O, dyn ni'n hyderus iawn. Hyderus iawn. Ydyn. Con côr. Ni'n mynd i wneud ymarferion llais nawr. So ni'n arfer wneud ymarferion llais, ond ni'n mynd i ganu mywles Jack y Do a ymarfer crescendos a diminuendos ni. Crescendos a diminuendos? Diddorol. Ond ydyn nhw'n gwybod beth mae hynny'n olygu? Gwyn i weld. A nawr dyma sialens Aaliliwia. Mae'r côr yn barod, mae'r mesurydd yn barod. Y sgôr i giro yw 100. Ffwr â ni. A na i count o 3. 1, 2, 3! Yn amlwg y cryfder sy'n bwysig, nid yr ansawdd. Lleisia pwerus Pantycelyn yn Aaliliwio i fuddugoliaeth. Llongyfarchiadau. Ni oedd côr Aaliliwia Pantycelyn a dyna oedd Aaliliwia.